Carl Odio e ʻere te mau tōraʻa i te mea e tauiraʻa, e faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa, taime tāmarūraʻa e ʻāparauraʻa nā roto i te ʻoaʻoa e te mau hoa. I Faʻaone tātou nō te Hāfaufaʻaite i vāhi piʻi-noa-hia e te uʻi ʻāpī Plage-Soir, vāhi ʻārearearaʻa, vāhi atoʻa rā i reira te uʻi ʻāpī e faʻatupu atoʻa i te peʻapeʻa, manaʻonaʻoraʻa rahi nō te mau tiʻa hui mana e te mau tāʻatiraʻa faʻataʻi pereʻoʻo ʻupaʻupa. Mai teie atu mahana e tae atu i te 3 nō Māti, tei roto te nūnaʻa teina i te faʻahanahanaraʻa i te matahiti ʻāpī nō te puaʻahorofenua nō te auahi. ʻUa haʻamata i teie poʻipoʻi nā roto i te ʻori a te mau riona i te fare pure Conti i Mamaʻo aʻera. I te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, tere atoʻa tātou i Raʻiātea e tupu te toruraʻa o te tataʻuraʻa ʻori Tahiti Competition, peretitenihia e Perle Renvoyé, piti mahana faʻataʻahia nō taua faʻanahoraʻa i te 20 e te 21 nō Fepuare nei. Nā Poroiha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, e iritiraʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, haere roa tātou i Faʻaone inaha hoʻi i te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei, rave rahi mau taureʻareʻa tei ʻāmui atu i teie vāhi piʻi-noa-hia Plage-Soir, ʻua inu e ʻua ʻārearea, i te mea ra hoʻi, noa atu teie mau faʻahanahanaraʻa i te ʻāʻahiata tāpati, huehue roa te inuraʻa ʻava, nā roto i te motoraʻa, i roto pū hoʻi ia rātou, te mau uʻi ʻāpī, teie mai rā te pūʻohuraʻa a Juliano Tautu e Ora Rahaumaha. Teie te hōhoʻa i pūharahia i niʻa i te tahua natirara Facebook mai te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei. Hōʻē taureʻareʻa teie tārava ra i niʻa i te purōmu, hōhoʻa tāvirihia e te mau taureʻareʻa ʻo tei ʻāmui i te pō mahana maʻa ra, i teie vāhi parauhia Plage-Soir i Faʻaone, nō te inu i te ʻava e ʻārearea. ʻIa au te mau mūtoʻi, hōʻē motoraʻa ʻo tei tupu i te tuiraʻa pō, e riro rā e peʻapeʻa tahito teie te pāpū, rave rahi taime te ʻōpuaraʻahia e ʻōpani teie vāhi. Nō te faʻatereraʻa o te ʻoire, eʻita e maraʻa iāna e amo teie hopoiʻa, tītauhia te tauturu nō roto mai te hau nui e te hau fenua. Donc aujourd'hui, on va pas traiter un petit problème, c'est vraiment un problème de fond auquel on doit s'attaquer parce que E fifi rahi mau teie, e nō te faʻatē ia rātou i teie vāhi, e ʻere i te mea ʻōhie, nō te mau mūtoʻi a te ʻoire, ʻaita rātou i rahi. ʻIa tae i te tahi mau hopeʻa hepetoma, naʻe-roa-hia 500 piri atu i te tauatini rahiraʻa taʻero ʻava i teie vāhi. Tītauhia te tauturu nō rāpae mai. I te ʻāvaʻe Novemara, ʻua faʻataehia te tahi rata i te tōmitera teitei e ʻimi i te tahi rāveʻa, nā reira te hau fenua, nō te mea ʻia ʻōpanihia teie vāhi, e haere rātou vāhi ʻē. Parce que là, si on va fermer le site, ils vont aller ailleurs. E te aniraʻa atoʻa teie nō roto mai i te mau ʻutuāfare e ora ra tāpiri noa i teie vāhi. Eʻita e maraʻa e faʻahou te faʻaʻoromaʻi i te māniania o te mau ʻupaʻupa. ʻIa au te tāʻatiraʻa Carl Odio, ʻaita hōʻē aʻe tūʻatiraʻa tā rātou faʻanahoraʻa faʻataʻi ʻupaʻupa, e te ʻohipa e tupu ra i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa i teie vāhi parauhia Plage-Soir. Pour le Plage-Soir, ce qui Nō te fifi i tupu i teie vāhi parauhia Plage-Soir, ʻaita hōʻē aʻe tōna e tūʻatiraʻa e tā mātou tāʻatiraʻa Carl Odio. ʻAita hōʻē tāʻatiraʻa nō te tiʻaʻau i teie vāhi. Te auraʻa e faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa ʻōviri tei ravehia, eʻita mātou i roto i teie faʻanahoraʻa ʻōviri. Sauvage. Tei pāpū te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, hau i te 500 piri atu tauatini rahiraʻa taureʻareʻa ʻāpī e putuputu ra i teie vāhi nō te inu i te ʻava. Noa atu te ua e te mataʻi, e te vāhi peʻapeʻa, e tuhaʻa teie pinepine te fenua e heʻe, ʻia tae i te tau ua rarahi. E rave rahi atoʻa tumu rāʻau e topa mai i niʻa i te purōmu, e nehenehe te tahi fifi rahi e tupu mai, mai te peu eʻita te tahi faʻaotiraʻa pāpū e ravehia. E te tahi parau atoʻa nā tātou nō teie pō, 60 matahiti i muri mai, tē hoʻi faʻahou mai nei te puaʻahorofenua nō te auahi i roto i te tārena a te nūnaʻa Tinitō, tāpaʻo nō te faʻahanahana i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina. ʻUa ʻōmuahia nā roto i te ʻori hanahana a te mau riona i te fare pure Conti, hau ʻa tere atu ai i roto i te mau fare toa e te mau tei i te ʻohipa o te fenua nei. Mata iho ra ē, Sam Teinaore te mau haʻapāpūraʻa. Te fare pure Conti te tāpeʻaraʻa mātāmua ia teie mau riona. E haere mai nei e tiʻi i te haʻamaitaʻiraʻa purara atu ai nā roto i te mau fare toa e te mau taiete o te fenua nei. Hōʻē taime i te matahiti ʻia tae hoʻi ra i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina, te taʻata atoʻa e haere mai ai i te fare pure nei. Hōʻē atoʻa ia nō teie uʻi ʻāpī, e ʻori nei teie mau ʻahu riona. ʻŌroʻa faʻahiahia roa, nō te mea e tumu teie nā mātou, tē haʻamata mai ra rātou te haere mai, tāpiri mai nō te, nā hea parau, e ʻimi te faufaʻa. Te pūpūraʻa taoʻa, te pure, te hirata, nō te tītauraʻa ia i te pea, e te haʻamaitaʻiraʻa teie mau ʻanimara. Ça tend vers le folklorique, le commerce. Hein. ʻA hiʻo ʻoe i teie mahana, e ʻohipa faʻanaʻanataeraʻa noa teie ia mātou, te ʻoriraʻa i ʻō nei, i roto i te mau taiete e fare toa. Tē ʻite nei mātou i te hōʻē mahana e moʻe roa hia te faufaʻa mau o te ʻohipa a teie mau riona. S'attachent à leurs racines. Te haʻapāpūraʻa i te mau ʻōpuaraʻa, te auraʻa ia o te taipe o te puaʻa horowhenua auahi. I te pō a te tāʻatiraʻa Sinitong teie mau riona, te haereraʻa atoʻa mai haʻamaitaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te piha ʻohiparaʻa, e teie nā hoa. I teie tāpati nei, te mahana hīroʻa ia teie nūnaʻa i Conti, e i te 28 nō fepuare, te taʻahiraʻa i te mau mōrī ahi, mai te fare ʻoire haere atu i Conti, nō te ʻōpaniraʻa i te faʻahanahanaraʻa o teie matahiti ʻāpī. Terā, haere mai tātou i te pae o te oraraʻa tōtiare, pae taureʻa tamāhine nō roto mai i te pū Bon Pasteur i te Mission Aera tei fānaʻo i te hōʻē tere nā tua, tere hopu nā raro i te moana, nō te ārai ia rātou i mua i te pārururaʻa o tō tātou moana. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Tauhiti Tauniua Musa i niʻa i te mau hōhoʻa, tāvirihia mai e Léa Guilhelman. 14 matahiti tō Hanivai, e ʻātahi nei ʻoia ʻa paʻi mai i niʻa i te hōʻē poti. Tere teie nō te hiʻopoʻa te mau iʻa i te mau paʻepaʻe i raro i te moana, mahana e ʻore e moʻehia e ana. C'était bien, c'était cool. C'était plutôt aussi génial pour moi qui sors jamais, parce que Mea au roa, e ʻere atoʻa vau i te tamāhine haere roa nā rāpae i te fare. Terā rā, ʻātahi nei au ʻa ʻite ai i te nehenehe o teie mau ʻohipa. De belles choses comme ça et c'est vraiment génial. Ça m'a donné envie de le refaire et E hoʻi mai ā vau. Je compte peut-être faire une prochaine fois la même chose. Te faʻanahoraʻa turu, faʻanahoraʻa tōtiare atoʻa teie ʻia ʻanaʻanatae te mau taureʻareʻa i te parau e te pārururaʻa o te faufaʻa moana. On a choisi de donner l'opportunité. E aha te mau tamāhine ʻia manaʻo ʻo vai rā mā anaʻe te nehenehe e ora te mau ʻohipa, rātou atoʻa rā. Tā mātou fā, te ʻiteraʻa tō rātou mata ʻoaʻoa, e ia ui hiʻo, ʻua manuia tā mātou ʻohipa. Sur leur visage et je crois qu'aujourd'hui, c'est une mission qui a été accomplie. ʻUa oti te parau nō te hopuraʻa miti i te piha o te Hilton Tahiti, tītauhia te mau tamāhine ʻia faʻaroʻo te vauvauraʻa manaʻo a te ʻaivānaʻa nō te maʻo. ʻIa pāpū ia rātou te oraraʻa o te mau ʻanimara e te mau tōroʻa ʻohipa e vai ra i roto i te moana. Sensibiliser tout le monde autour de la conservation des requins et des métiers de la science et des requins. Mea faufaʻa roa teie ʻohipa i te mea rave rahi mau tōroʻa ʻohipa e vai ra i roto i te hoporaʻa o te mau maʻo, ʻaore rā i roto i te moana. E nehenehe te mau tamāhine e pārahi i niʻa i teie mau tōroʻa, mai te peu tā rātou fā te pārururaʻa o te moana. Bah, de venir avec nous, de nous aider à protéger les animaux et de s'engager dans la science autour des requins. Te tautoʻoraʻa teie mahana, ʻia fānaʻo te mau taureʻareʻa noa atu tō rātou fifi i te nehenehe e te mau tōroʻa ʻohipa o te moana, e piti aʻe taime i te matahiti. Terā hoʻi mā, taime atoʻa nō tātou e ʻiriti mai i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. E tumu parau mātāmua nā tātou nō teie pō, tāmau i te faʻahotu ia Mahina, tē fā ia te tāvana Damas Teuira, nō te pitiraʻa o te taime tē horo faʻahou nei ei upoʻo tāpura i Mahina, tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te faʻahoturaʻa i te tuhaʻa fenua a te nuʻu, e tae noa atu te haʻamaitaʻiraʻa i te mau aroa nō Mahina, haʻapāpūraʻa Naya Bennett, e ʻo Tauhiti Tauniua Musan. Piri i te 15,000 taʻata teie e noho nei i Mahina. I roto ia rātou hau i te 6,000, teie e ora nei i roto i nā 14 aroa, e tei roto i te arataʻiraʻa o te parau faʻaau a te mau ʻoire. Haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa te fā mātāmua iho ā ia, fā tē naʻe atoʻahia nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa tahito, tei hau atu i te 60 matahiti nō vetahi. Teie mahana, e hitu fare haʻapiʻiraʻa i Vaituʻu i Mahina nei. ʻUa tītorotoro mātou, ʻua oti tā mātou tītorotororaʻa. Teie nā mau ʻāvaʻe i muri nei, te ʻāvaʻe paha nō Tiurai i haere atu ai, e tuʻu atu te tahi rima tāpura aniraʻa te faufaʻa nō te FIP, tauturu mai te mau ʻoire atoʻa, ʻia nehenehe rātou e tauturu mai ia Mahina, rātou te paturaʻa, teie nā mau e hitu fare haʻapiʻiraʻa. E nō te faʻahotu ā ia mahina, tītauhia te tahi mau ʻōpuaraʻa rahi, tō te faʻatupu i te reira, tītauhia te fenua. Mai te peu tē vai nei teie tuhaʻa fenua tahito a te nuʻu, tei faʻahoʻihia i roto i te rima o te ʻoire, tē feruri e tē ʻimi-atoʻa-hia ra hōʻē tuhaʻa fenua i ʻOrofara, nō te patu i te hōʻē pū faʻarehuraʻa taʻata. E hiʻoraʻa terā nā mātou i rave anaʻe hia mātou matahiti 2014 mātou te feruriraʻa i terā ra tau. E tae roa mai te mahana, ʻa pae matahiti teie nei, tōʻu hiʻopoʻa maitaʻi i te tāpura ʻohipa te ʻua matara. E hōroʻa atu i te mātete i roto i nā piti atoʻa taiete i te haʻapāpū maitaʻi tō rātou manaʻo e rave mai te tuhaʻa i mahina nei. ʻO vai ra i roto i te piti taiete, te taʻata nāna e rave mai te ʻōpuaraʻa i mahina nei. Ei haʻamanaʻoraʻa, ʻua mau mai ʻo Damas Teuira i te tiʻaraʻa tāvana nō Mahina, mai te matahiti 2015 ra e tae mai te mahana. Nō nā ʻeʻere te tāvana e tiʻa mana noa nā te hau nui, ʻua riro atoʻa ra ei metua e tāvini nei i tōna nūnaʻa. ʻAreʻa rā i Punaʻauia, i mua i te tāvana ra iā Simplice Lissong, tē tiʻa mai nei te tiʻa o te tāvini huiraʻatira iā Vetea Itiraʻe Araipu, faʻatere haʻapiʻiraʻa teie ʻo tei māʻiti e horo atoʻa i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tāna tāpura hōʻē māʻa ʻānani, ʻo Pere Pauroa nā tātou, i roto i te ʻānaʻiraʻa o tāna mau ʻōpuaraʻa, te mea faufaʻa ʻoia hoʻi te pārururaʻa i te arutaimareva, te faʻaʻohiparaʻa i te ito nātura, e te ʻāpeʻeraʻa i te uʻi ʻāpī. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Teiti Smith, mero nō tāna tāpura, ʻo tē uiuihi atu e Ian Roa. E maha tumu parau tā mātou e tāpeʻa mai i roto i te hororaʻa a te tāvana. ʻOia ia te tumu parau mātāmua, te parau nō te tahi faʻatereraʻa mā i mua i te nūnaʻa, te piti, te tahi faʻatereraʻa tauturu ia tā tātou, tō tātou mau taʻata ruhiruhia e vai nei i roto i te ʻoire. Te toru, te oraraʻa maitaʻi, ʻoia ia te parau nō te pārururaʻa te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Tae noa atu te parau nō te ʻanimara, e te maha te parau ia nō te tereraʻa faufaʻa i roto i tō tātou ʻoire. Terā nā te atoʻa manaʻo e ʻōpani roa i tā tātou ʻapi māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E pūʻoiraʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, nō te toruraʻa o te matahiti e tupu te tataʻuraʻa ʻOri Tahiti Competition i te 20 e te 21 nō Fepuare i Raʻiātea, teie hopeʻa hepetoma ia. Tataʻuraʻa pāpaʻihia i Perle Renvoyé nō te haʻafaufaʻa i te ʻori Tahiti i roto i te mau motu, i teie matahiti tē nuʻu faʻahou nei te faʻanahoraʻa i au te feiā e ʻanaʻanatae nei i te ʻohipa ʻori. Jessica Doucet tō mātou, tei tātara mai teie tumu parau nō tātou, ʻa hiʻo mai. ʻĀmui te mau taʻata e au nei i te ʻori Tahiti i roto i te hōʻē tataʻuraʻa tē fāia e ʻimihia nei e Perle Renvoyé, vahine ʻori roa aʻe nō Tahiti, e raʻatira nō te pupu Tū Manava. I muri mai i te manuiaraʻa o nā faʻanahoraʻa mātāmua roa e piti, tē faʻaineine nei te tōmite faʻatupu i te tahi fārereiraʻa huru rahi, te tahua Toʻa Hurinihi tei tāpeʻahia mai. Pour cette troisième édition, on a placé la compétition. Te tahua nō Toʻa Hurinihi tei tāpeʻahia mai nō teie faʻanahoraʻa, mahora rahi, e tē vai ra te mau materia e au nō te faʻatupuraʻa i te faʻanahoraʻa mai teie te huru. Les logistiques qui nous permettent vraiment de donner un spectacle unique. Piti mahana tataʻuraʻa tei faʻataʻahia, te mahana pae 20 nō Fepuare, nō te mau pupu e te tuhaʻa ʻāpī piti, ʻāreʻa te mahana māʻa 21 nō te mau tuhaʻa atoʻa ia hōʻē taʻata tataʻu. Nā te hōʻē tōmite hiʻopoʻa ʻaravihi mai iā Poerava Taia e ʻo Moanaʻura Teheiʻura e tanota mai iā rātou. On privilégie vraiment des personnes qui... ʻUa tāpeʻahia mai te mau taʻata ʻaravihi i te pae nō te ʻori, e mea faufaʻa ʻia ʻite maitaʻi rātou nō te faʻatano i te mau tanotaraʻa. Des professionnels pour la notation. ʻOhipa ʻāpī atoʻa i te haereraʻa, e haʻapurorotiʻahia teie faʻanahoraʻa i niʻa i te tahua Facebook a te tōmite faʻatupu, e mea tāmoni ʻore. Pour cette année, on a la chance d'avoir eu l'aide. Nō teie matahiti, ʻua fānaʻo mātou te tahi tauturu nō roto mai i te pū Tahiti Tourisme. Auaʻe maoti, e nehenehe atu ra ia mātou e faʻanaho i te tahi haʻapurororaʻa nō niʻa i teie nei faʻanahoraʻa, e nehenehe atu ra ia te mau taʻata e mātaʻitaʻi i teie tataʻuraʻa i ō rātou. Une grande nouveauté et qui sera gratuite. 60 mau taʻata tataʻu tei tāpaʻo mai ia rātou nō teie taime, faʻanahoraʻa nō te haʻafaufaʻa te ʻori e te hīroʻa tumu o te fenua nei. Tae mai ra ia te areva roa tātou i te fenua nō Mataiva i teie pō, nō te hiʻoraʻa i te faʻaineineraʻa o te faraoa nounou, e reo Paʻumotu, nā roto rā i tō tātou reo, e faraoa uto ia, e māʻa teie faʻaineinehia nei e Pāpā Maire, ʻo Tāmata Ihoraʻi i fārerei roa atu nō tātou, ʻa hiʻo mai. Te nīʻau, te faraoa taho pue ʻore, te māʻa uto ʻānoʻihia i te tihota ʻuteʻute faʻaineinehia nei e Pāpā Maire, te mau māʻa ia e hinaʻarohia ra nō te hāmaniraʻa i te faraoa nounou tunu hou. Pāina ʻore rā pārara, e raveraʻa hoa tā Pāpā Maire, ʻia marū te rau nīʻau. Terā noa vāhi, ā? Ā, te hopeʻa rā o te nīʻau. E, nō te aha, nō te ʻamuraʻa. Tuʻu atu ai te faraoa nounou ota, ʻohipa atu ai nā te umu. Terā, oti, tāviri. Pāpara faraoa. E tuʻu ai te pāni i te umu, ā? Tuʻu ai te pāni i te umu. E, oti, e nehenehe rā ʻoe e turu nā mua te pape i rāpae. E roa, e tuʻu nei tā hoʻi tītata rahi, ā? E, pape piha, ā? E, pape piha. ʻĀpī ʻoe pape. E, ʻāpī ʻoe pape. E tuʻu pauroa i terā faraoa i roto i te pāni. Tuʻu nei te umu, i reira māniʻi ai terā pape i roto, ā? ʻAita ʻōna e maoro piha. Pauroa terā pura mea, e piri pauroa. ʻAita e pape i roto. Mai terā ia. Teie nei, i roto i terā rarahi, e mata, taiʻo noa e 20 miniti. Terā. E iva, te hora, hōʻē hora taʻa. Faraoa uto, faraoa nounou, tāpirihia maʻa ʻāuʻa taofe ū haʻari, e ʻū te hoa te vārua. ʻOia ia, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, Homa, nā te atu atu parau faʻahope roa i te veʻa nā tātou. Roto maʻa te mea iti te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai e Vaimiti Elo. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.